rusaknya segala sesuatu atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani mangkin leq bab ke-22 ie taoqn tekocapang kenoq niki selapuq ruen mahluk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki iaqn side lemaq niki atas dasar kudrat, iradat, atau perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan malaikat maut agar merusak laut, sebagaimana firman-Nya. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala lemaq niki ie merintahi sopoq malaikat saq teparan aran malaikat maut niki ie jari sedaq ruen selapuq mahluk saq araq leq bawaq langit atas gumi niki. Yang artinya tiap-tiap sesuatu pasti binasa kecuali wajah zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nantan perintah kenoq niki malaikat maut Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala termaktub leq dalem Al-Qur'an, muq artin leq manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Tiap-tiap suatu akan iaqn binase, iaqn sede, ruen selapuq, selain siq Khalik teparan aran mahluk niki, kecuali zat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq ndeq bau sede. Maka datanglah malaikat maut ke lautan dan berkata, Nah, dening seintan teperintah kenoq niki malaikat maut siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ie hancurang ruen alam jagat niki, langsung kenoq malaikat maut lumbar jok segare niki, ya, sambil muni kenoq malaikat maut jok segare. Maka dengan katanya, sungguh telah sampailah habis waktumu. Maka laut itu pun berkata, Nah, basen malaikat maut kenoq ojok segare, "Eh, segare, nani je wah tutuq waktu mewah, ya, sugulang aiq wah luapan aiq saq araq leq segare leq dirimu seni nani ja." Nah, dening saq ie entan matur, entan babase kenoq malaikat maut jok segare, segare pun kenoq bejawab, kenoq napi saq entan baseang isiq malaikat maut. Eh, malaikat maut, izinkanlah aku meratapi atas diriku. Ternyate segare pun endah beduin kenoq saq paran aran irup, beduin ruh endah saq aran segare. Nah, dening saq ie entan bebase malaikat maut saq suruq ie tesedaq segare niki, muq langsung kenoq bejawab segare, "Eh, malaikat maut." Type 2, try this simple bedtime sugar hack starting tonight to regulate glucose levels almost overnight. Did you know that type 2 diabetes is a completely reversible condition and it has nothing to do with how many carbs you consume each day? Your pancreas is nothing more than a messenger to the part of the body responsible for regulating sugar levels. Here's the problem. Sandeqman yaq sedaq aku seniq nani, adeq mijinang ko gamaq adeq saq bau gamaq tatap diriq, bau gamaq padasang diriq, sain aku dait apen sebenar aku seniq, baruq keno yaq sedaq aku seniq entan matur segare. Maka laut itu berkata lagi. Lamun malik nendah lanjutang basen napi aran niki segare niki matur ojok malaikat maut. Di mana gelombang-gelombangku, di mana keajaibanku? Namun langsung dening saq padasang diriq engkeno siq segare meumbek ketua nembi keno lain umbak-umbak saq araq leq diriq aku seni. Keno unin dait endah embe keno taoq kekuatan-kekuatan saq sugulang umbak, saq sugulang aiq nu, saq serepang aiq embe keno taoq keajaiban senu, keno unin bingung. Dan sungguhnya telah datang perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka menjeritlah laut di hadapan malaikat maut itu. Nah, dening saq ie kenontan perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq sedaq erun segare senu, keno niki muq bingung ketuanang diriq nembe tao umbak, embe tao kekuatan senu, bare-bare terus nyurak nyerik keno segare niki, yaq takut lalo yaq tesedaq isiq malaikat maut. Dengan jeritannya yang membuat airnya tiada atau habis. Dening saq menontang kuat keno nyurak nyerik segare niki saq parap lalo yaq tesedaq isiq Deside Allah melalui tangan malaikat maut, sampe-sampin aiq saq araq leq segare niki uleq ujung timuq sampe ujung barat saq kelilingi dunie niki bih saq gare-gare saq nyurak nyerik segare niki. Maka kemudian malaikat maut mendatangi gunung dan berkata, "Sesungguhnya telah habis akan waktumu." Nah, dening sawah sedaq keno segare niki siq malaikat maut sampe nyurak nyerik segare niki bih tais aiq, malik keno malaikat maut menghadap keno ojok panjak Deside Allah, makhluk Deside Allah saq teparan aran gunung sampin muni malaikat maut, "Tutuq waye minani jaq side jari gunung," keno base malaikat maut. Maka gunung pun berkata, "Hai malaikat maut, izinkanlah aku meratapi akan diriku." Dening saq ie entan bebase malaikat maut, tunas ijin keno malik gunung saq beleq-beleq niki, gunung saq jari isin keno niki api doang, keno lahar doang, keno leq dalem gunung senu muni, "Ie malaikat maut, ijinang ku gamaq sandeqman yaq sedaq aku senu. Ijinang ku gamaq juluq adeq saq bau gamaq ratapi diriq, adeq saq bau gamaq pedasang diriq, adeq saq bau gamaq ketuanang diriq kaku senin sain sebenar." Menu keno entan matur gunung ojok malaikat maut. Maka gunung itu berkata, "Di mana ketinggianku, di mana kekuatanku? Dan sungguhnya telah datang perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nah, dening saq ie keno entan nunas keno gunung ojok malaikat maut. Sambil padasang diriq kenoq embe kenoq tauq tinggingku nani. Dait embe kenoq tauq kekuatan-kekuatan kesaq bau gamaq iaq piaq iq gumi senin bergoncang. Sampe-sampe lindur embe kenoq tauq kekuatan keajaiban kakus kenoq entan bengaq laloq gunung ketuanang diriq. Maka menjeritlah dia dengan jeritan yang menghancurkan Dening sewah ketuanang diriq, empadasang diriq kenoq siq gunung niki, ternyate niki adalah wah dateng waye niaq tau side merupakan perentah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil nyurak-nyerik kenoq gunung niki saq iaq tesedaq siq malaikat maut, sambil sugulang lahar panas, sambil hancur kenoq niki gunung niki saq takut laloq saq iaq tesedaq isiq malaikat maut. Maka kemudian malaikat maut mendatangi akan bumi dan berkata, "Sesungguhnya telah sampai akan waktumu." Segare pun wan saq hancur baruq niki, dait gunung endah hancur wan saq ngendeng kenoq malaikat maut sampeang jok Deside Allah saq iaq ijinang edin saq tehancurang, langsung kenoq malik datengi siq malaikat maut niki ojok gumi sambil muni kenoq malaikat maut, "Wah dateng waye nani jaq gumi," kenoq base. Maka bumi pun berkata, "Hai malaikat maut, izinkanlah aku meratapi akan diriku." Nah, dening saq iaq tehancurang gumi niki, kenoq niki siq malaikat maut, malik kenoq tunas ijin gumi seniki, "Eh, malaikat maut, lamun ku dateng waye engke tesedaq jaq nani, ijinang ku gamaq aku senini iaq tau gamaq iaq pedasang diriq, ke tau gamaq ratapang diriq," kenoq. Nah, makhluk Allah Taala doang saq ndeq secare langsung bedowe nyawe, saq ndeqman iaq tehancurang tunas ijin adin saq bau gamaq pedasang diriq, nampun iaq tehancurang, apelagi kenoq maraq entan ite saq jari manusie. Maka berkatalah bumi, "Di mana kerajaan-kerajaanku dan pohon-pohonku, sungai-sungaiku, dan macam-macam tumbuh-tumbuhanku?" Nah, unin ketuanang diriq kenoq gumi niki, tipaq diriq embe kenoq tauq kerajaan-kerajaan saq araq leq bawung kaku seni. Dait embe kenoq tauq lolon kayu, dait embe jaq tauq kenoq niki kokoh-kokoh saq sanget laloq sin jernih. Bahkan lolo-loloan saq araq leq atas kaku seni muq embe kenoq tauq, nampun ndeq araq, menu kenoq uning ketuanang diriq siq gumi seni. Maka menjeritlah bumi pada malaikat maut dengan jeritan yang merontokkan dinding-dindingnya dan memperdalam sumber mata air. Nah, dening sai kenoq Tandung ketuanang diriq pedasang diriq ni siq gumi niki, ternyate uwan saq ndeq araq ruen luluan-luluan saq araq leq atas niki nyurak nyeri kene gumi seni saq mangkaq-mangkaq pedasang diriq nemu ndeq naraq. Mu sambil-sambil tang kekuan kene nyurak nyerik terus ape saq ruen gumi-gumi saq ndeq wah bimbi tao lonsor kene wah kejadian wah lueq. Bahkan aiq terus saq lueq mata air embul-embulan kene niki menyer-menyer senun telangsaq nuah isiq dengan sebab saq nyurak nyerik kene gumi seni nangkin doang wah saq terjadi kene silaq rase tao longsor segale-gale. Nah, iye uleq awal sebenar wah saq nyurak kenang ke gumi niki. Maka kemudian malaikat maut naik ke langit. Nah, dening sawabih kene niki entan yah ancurang isiq malaikat maut malik kene malaikat maut niki taek kene niki ojok singgasana Deside Allah matur marep ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka menjeritlah dia sehingga terjadi gerhana matahari dan bulan. Nah, dening sewah gumi wah baruq giliran kene niki entan wah matur kene malaikat langsung kene taek malik ojok langit. Nah, niki ndeq neaq matur baruq niki laguq iye tao neaq langsung marek endah jok tolek napi aran niki leq langit sambil neaq baraq entan sahwaye neaq tesedaq kene niki tehancurang isiq malaikat maut atas perintah Deside Allah. Nah, bahkan sampe kene langit niki terjadi saq teparan aran gerah bulan, gerah jelo waktu niki dengan sebab saq taek yaq sedaq kene siq malaikat maut. Dan rontoklah bintang-bintang. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman kepada malaikat maut. Nah, dening saye kenontan kene niki langsung kene terjadi gerhana bulan, gerhana matahari, baruq gerah bulan, gerah jelo, sambil-sambil bintang-bintang, planet-planet saq araq leq langit niki berjatuhan kritik kene niki seluin. Nah, iyelah tao bemanik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hai malaikat maut, apa yang masih tersisa daripada makhlukku? Nah, bemanik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq malaikat maut, malaikat maut, mu ape kene masih saq araq leq makhluk kaku senun kene niki entan beketuan Deside Allah tipaq malaikat maut. Maka malaikat maut pun berkata, "Ya Tuhanku, Engkaulah yang Maha Hidup." Nah, matur kene malaikat maut ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Neneq kaji, ndeq naraq kene masih makhluk pelungguh dekaji, kene selain pelungguh dekaji doang kene masih," kene base malaikat maut tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaulah Zat yang Maha Tiada Mati. Nah, hanya pelungguh dekaji keno saq ndeqn tao yaq mati, keno entan matur. Maka tersisa Jibrail, Mikail, Israfil, malaikat penyangga aras dan saya hamba-Mu ini. Iya. Namun ndeq naraq bae masih makhluk pelungguh dekaji selain isiq malaikat Jibril, Mikail, Israfil, dait Izrail, bahkan saq jari tegen aras niki penyangga aras singgasana pelungguh dekaji, termasuk kaji endah saq masih makhluk pelungguh dekaji keno base. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Cabutlah olehmu, wahai malaikat maut, akan ruh mereka itu." Nah, dening saq ie entan matur keno niki malaikat maut ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tejawab langsung siq Allah Ta'ala, "Eh, malaikat maut, dening saq masih keno makhluk Kaku senu nani irup, meq cabut nyawen selapuq," keno manik. Maka dicabutlah ruh-ruh mereka itu. Nah, muq dening saq ie entan teperintah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, langsung keno cabut ruh-ruh malaikat saq masih baruq niki siq malaikat maut. Maka lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman lagi kepada malaikat maut itu lagi. Nah, dening saq wah cabut keno nyawen selapuq makhluk baruq niki termasuk malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, penjaga aras baruq niki, muq langsung keno niki malik. Napi aran niki Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik tipaq malaikat maut. Hai malaikat maut, apakah engkau tiada mendengar firman-Ku itu? Manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq malaikat maut, "Eh, malaikat maut, ndeq dengah ape saq uning ke bebase, uning saq bemanik senu?" Keno manik Allah Ta'ala tipaq malaikat maut. Ketahuilah olehmu bahwa sesungguhnya semua orang yang bernyawa pasti akan merasakan mati. Nah, manik Aku senu malaikat maut selapuq keno saq makhluk ke senu saq bedowe saq irup isiq nyawe senu mestin saq edait saq aran kematian, nanu keno manik Aku, keno basen Deside Allah tipaq malaikat maut. Dan engkau adalah salah seorang dari makhluk-Ku, maka matilah engkau. Nah, termasuk kamu endah malaikat maut bagian uleq makhluk Aku saq irup isiq nyawe. Nah, dening saq kamu irup siq nyawe nani senu, muq mati kendah kamu. Dait saq teparan aran kematian, manik Allah Ta'ala. Maka matilah malaikat maut itu. Ngamuk mati kena niki malaikat maut. Dalam hadis yang lain dikatakan, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan malaikat maut untuk mencabut ruhnya sendiri. Namun leq sopoq hadis kena niki taoqn tekocapang bahwa dening saian tanda perintah malaikat maut isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, muq malaikat maut mun cabut kena nyawa mesaq. Maka malaikat maut lalu mendatangi akan tempat yang berada di antara syurga dan neraka, memandang ke langit. Nah, dening saya cabut nyawa mesaq siq malaikat maut, muq lampaq malaikat maut niki selak antara surga saq dait neraka. Kena lain lampaq, muq nongaq bae kena juk langit malaikat maut. If you don't want to lose weight, skip this video right now, because this special forces trick melts fat like butter. And I know because Maka dicabutlah nyawanya. Dia menjerit sekali dengan perih, dengan jeritan yang jika semua makhluk yang hidup mendengarnya, maka matilah mereka. Namun tun antara surga saq dait neraka serung kena ia taoqn cabut nyawa isiq malaikat maut, muq kesakit niki muq nyurak nyerik malaikat maut saq cabut nyawa mesaq. Muq seandine tedengah dene masih irup makhluk saq araq leq atas gumi bawaq langit niki, muq eaq dengah heruen ntan saq nyurak nyerik malaikat maut, ndeq nyerang tecabut nyawa ntan eaq mati siq takut lalo saq rengah malaikat maut nyurak nyerik. Sebab demikianlah segala makhluk itu mati karena mendengar daripada jeritan malaikat maut itu. Mudine nyerang tecabut kena nyawa selapuq makhluk saq araq leq dunie maupun leq langit niki dengan sebab saq rengah kena suare malaikat maut saq nyurak nyerik cabut nyawa mesaq. Seandainya aku tahu bahwa pisahnya nyawa ini sangat pedih, maka niscaya aku cabut ruh orang-orang mukmin dengan belas kasih. Namun tan muni kena niki malaikat maut, "Ya Allah, ya Tuhan kami, muq andeng kia ketaun meniki sakit dengan saq tecabut nyawa. Muq ia kebejanji gamaq adeq saya cabut nyawa selapuq panjak Deside Allah, hamba Allah saq beriman saq leq gumi seni. Muq ndeq kia bae cabut secare antuq witak, muq adeng-adeng wah ntan kia cabut lamun kia ketaun meni irap saq aran bekelin irup saq dait awak." Maka matilah malaikat maut sehingga tiada tersisa seorang makhluk pun. Namun langsung langsung kenoq mati endah dait saq aran kematian, malaikat maut niki muq ndaraq sopoq sepeleng panjak Deside Allah, makhluk Deside Allah saq araq leq alam jagat seni. Dan di dalam hadis yang lain Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Pergilah engkau dan matilah di antara surga dan neraka." Namun hadis lain kenoq endah niki taoqn tekocapang kenoq niki bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala perintah malaikat maut tadin saq mati itu selak antare surge saq dait nerake. Maka matilah malaikat maut di situ hingga tersisa seorang makhluk kecuali Allah. Dan tinggallah dunia yang telah rusak sesuai kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dening sawah terakhir kenoq niki malaikat maut saq tecabut nyawe, muq ndaraq bae sopoq sepeleng makhluk yaq irup leq alam jagat seni kecuali zat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inggih, sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Muq napi kenoq jari hikmah sekediq kenoq niki, naq amaq semeton jari. Baruq dening sawah tecabut nyawe dengan sekeq kenoq niki ya, sedaq eruen gumi seni, alam jagat seni. Gumi seni araq due macem, araq alam zahir, araq alam kabir. Alam zahir niki saq aran alam saq beleq adalah dunie nyate seni, uleq peniwoqan jelo sampe penyerepan jelo. Lamun alam saq kudiq niki, alam sogir niki adalah awak. Langit araq leq awak, bintang araq leq awak, planet araq leq awak, kokoh araq leq awak. Muq andine tesedaq saq ruen gunung baruq niki, terus napi aran niki gumi, kokoh-kokoh saq aran, saq aran gumi seni awak. Muq saq aran kokoh-kokoh saq araq leq awak seniki adalah uat-uat seni. Nah, demen wah dait saq aran sekarat jaq niki awak seniki ya tesedaq isiq Allah Taala melalui malaikat maut, mancet teng kokoh teseno uat. Ape darat niki adalah jalur darat niki adalah kokoh. Mulai nde silaq bembe ntan tepasang ngimpus sedaq tadah. Maraq niki. Muq bintang, saq aran bulan, jelo, saq araq leq diri awak niki, kan leq langit taoq nunin baruq. Mbe ie langit ite seni notaq. Nah, demen sawah tebait saq aran nyawe niki jaq lemaq abdi menoah, mbe tebait sama basar kalam Allah Taala. Sama arti pengitaq. Ape aran niki perengah? Basar niki adalah pengitaq. Kalam niki adalah pemuni. Kemudian angin saq araq leq dalem awak teseniki adalah pemambu. Napas niki, irup niki tecabut. Taoq ie saq aran gerhana, saq aran gerah. Lamun mulai tebait jaq niki gerah, nenoh jelo bulan saq araq leq dalem otak, leq dalem langit teseni. Sangkaq ape bayangan leq dunie seni nuah araq leq dalem awak? Jelo, bulan, langit, ape saq araq, araq doang. Sesuai maraq unin saq tejelasang tu leq dalem kitab Takepan saq aran Markum niki. Gagak putih seno. Saq aran langit ni notaq. Nah, ie base papuq baluq saq araq leq dalem lelontar jejawan seno tu jelasang leq Markum. Mun saq aran kokoh, saq aran niki adalah araq doang leq awak. Ie saq araq leq alam kabir, ie araq leq alam zahir. Maraq niki saq perlu deq renungan, gamaq para jamaah. Muq mangkin terehat julu.